Je suis contrôleur, alors je suis venu vous rendre une petite visite. Ah bin, moin lé bien kontan, mésyé. Kosa ou di, ou lé bien, mèrsi ? Moi, ça va. Mais je vais vous dire bien franchement que mon travail, c'est de contrôler. Et je suis pas venu prendre des nouvelles de votre santé. Ah bon ? Bin. Alors, est-ce que vous êtes marié ? Ah bon ? Parske ou la vni kontrol amoin oubien kontrol mon madam ? Parske an plis ke kontrolèr, ou lé osi in pé doktèr si le bor ? Mais non, il faut que je sache si vous êtes marié. Ke je kosa, mésyé le kontrolèr ? Sache. Ah, sache. Ébin oui, mésyé le kontrolèr, moin lé marié. É rienk in foi, siouplé, in ? Ah, parske moin la, moin la promi dovan mésyé le mèr épi mésyé mon pèr le zour de mon mariaz. É ou koné, mésyé le kontrolèr, moin la, la, tèl ke zot i oi moin, mi kas pa lanbordir déor konm banna i fé la, moin. Pou moin, mon fanm, sa sé mon madam. Sa lé sakré. In, ou rapèl, moin la promi dovan mésyé le mèr, ant nou dé solman, piske nou dé lé tousèl la. Oui. Mi anfoutré in pé de sak moin la promi sé dé boug la. Zot mèm zot i rapèl pi kosa ke zot la domann amoin. Néna si tèlman lontan nou lé marié, oué. Mé solman, ma di aou in afèr. Moin la tonm si in ti madam. Maman, maman, maman. Sé in lanfèr de zalouzité. Mésyé le kontrolèr, moin mi di aou, dé ke li oi amoin dan la boutik antrin sèrv in ti fi oubien in madam la, lès ali fèr, é li katiré le ti fi isi, in ? Insi ou, mésyé le kontrolèr, avèk in métié konm ou nana la, mé si ou lavé in madam konm moin la, mé zamé ou rant pa dan in boutik, nana in ti fi ou in madam dedan. Mais tout ceci est superflu. Je voudrais savoir si elle vous aide dans votre commerce. Mésyé le kontrolèr, in ti pé solman, mé lé rar. Parske, ma di aou in afèr, ou va konprann amoin, ou. Avèk son zalouzité la. Ébin, ou konpran, mésyé le kontrolèr, le pli souvan, oubien èl lé antrin soign in ti zanfan, oubien èl lé an voi de fami, kan èl lé pa lé dé a la foi. Alor. Donc, vous avez des employés ? Dé midi. Ah non, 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 moin la poin, mésyé le kontrolèr. Moin la poin. Atansion, sé in kontrolèr la kès. Sa ni avèk li. Non, moin la poin, mésyé le kontrolèr. Mais vous venez de dire que vous avez deux. Mon lang la froisé, mésyé. Moin la pa konpri bien out késtion. Ah, aspèr in kou, va. Salestine, trap in pé le mal batar laba k'ou lé antrin bouré dopi 15 zour la. Mèt dan in tant, aport isi, va. Mésyé le kontrolèr, vi manz kanar, ou ? Oui, mais ne vous gênez pas pour moi. Ah, i déranz pa moin sa, mésyé le kontrolèr. Ma di aou, fé plézir, sa sé mon méyèr défo. Pétèt li va oublié mon lang la froisé la, sa, la. Alors donc, vous avez deux employés ou vous n'avez pas ? Moin la poin, mésyé le kontrolèr. Koman ou i vé ? Bah, autre chose. Votre chiffre d'affaires. Mon chiffre d'affaires ? Ah, bin sa, in ti guiguine, mésyé, in ti pé, mèm in ti boushé. Ou i koné nou komèrsan. Alor, avèk sa, bann kliyan i poz anou de galé. In, si ou i kroi pa moin, domann vilin manièr, wa oir. In ? É nou, nou lé oblizé pèy tout sak ni doi. Mais vous relevez vos factures sur un livre d'achat ? Ah oui, mésyé, oui. É mon liv la, lé an ord. Sé Scolastique ki tienbo mon liv. Oui, Scolastique, sé mon pli gran ti fi. Solman, eskiz aèl, si talèr kan ou rogard le liv, si ou oi i mank inn dé faktir la, pa bezoin ou i port tro atansion. Ou koné marmay konm la la, mésyé le kontrolèr. Mi koné pa si ou nana. Mé sa i pans rienk si la priz parti. Na rienk sa mèm i intérès azot. Parl azot la ravine dé kabri, bon plézir. Ah, la, sa zot afèr. Oui, mais c'est grave tout ça. In ? Salestine, trap 1 kilo sosis avèk dé zandouy bien fimé, 1 kilo graton, va. Fé in paké ansanm, aport isi. Si avèk sa, li sa pa ankor, in. Mésyé le kontrolèr, ma di aou, sosis mi fé isi, la. Sa lé bon, la poin bèf ditou ladan, in. É le graton, la, sa i pèt an flèr. Kan ou va manz sa, ou va dir amoin nouvèl. Mais enfin, mais là, vous me gâtez trop. Enfin, c'est ma femme qui sera contente. Ouais. Je vous remercie. Bin, mi èspèr li va oublié ke mon lang la froisé talèr la. Combien de revenus avez-vous déclaré l'année dernière ? Revenu ? Oui. É Ségnèr, ousa li la privé ankor, ousa mi sa trouv sa, moin ? Mésyé le kontrolèr, fransman vérité, mi rapèl pi, mésyé. Mais vous pouvez me montrer vos livres et je verrai moi-même. Mé liv ? Ah, bin, atann in pé, ou lé présé. Hein, mésyé le kontrolèr, dopi le tan nou antrin kozé la, out gorz i doi èt sèk. Hein, vi voudré pa boir in ti kékshoz ansanm moin ? In ti whisky Perrier, kosa vi di ? Non, non, vous avez été assez gentil. Mais là, c'est pas l'heure de l'apéritif quand même. Mi oi, ou di amoin sa konmsa, ou vé pa boir avèk moin parske moin sé in pti. Mais non, ce n'est pas ça. Bin, fé plézir amoin alor. Hein, ou dakor, ou aksèp ? Eh, Charlestine, trap in pé, in vèr dan bifé laba, siouplé. Épi in boutèy la pankor déboushé, hein. Charlestine i vien. Oui, oui, mésyé le kontrolèr. Mi di, moin la di Charlestine, in vèr dan bifé, in vèr prop. Parske dan le bivèt la, ou lé pa tro sir, banna i boir, boir ladan, bann i sort in pé loin la. Alor, zot i bav, bav, bann soular i bav dan le vèr. Alor, ni préfèr trap in vèr dan bifé. Mais oui, mais la bouteille non débouchée, parce que celle en service doit être baptisée. Bondié pini amoin, mésyé le kontrolèr. Zamé ni fé pa sa. Solman, oui, oui, kan in moun prop i vien boir in kou vot kaz, alor vi trap in boutèy nèv, la pankor déboushé ditou, vi amenn. Sa sé lonèkté kréol, sa, mésyé le kontrolèr. Enfin, ce sera bien pour vous faire plaisir. Ah, la oui, fé plézir amoin, konm ou di. Et en attendant le whisky, oui, combien d'impôts avez-vous payé l'année dernière ? Dié Ségnèr, li, ousa li la fini arivé la, hein, Izèn ? Li lé antété, hein, mésyé le kontrolèr. In paké, in gro paké mèm. Mais combien à 100 francs près ? Oh, 100 francs près, sé plito 100 francs loin, oui. Charlestine, dépèsh aou, ma fiy. Mé, mésyé le kontrolèr, le dimansh la, kosa vi fé, vou, hein ? Ben, je vais en week-end. Ah, zistoman. Alor, vi sava lotèl, vi doi dépans larzan, tousala. É dimansh proshin, akoz vi vien pa la kaz ? Oui, amenn madam la kontrolèr avèk vou. Épi, bann zanfan osi, si ou nana. Isi, i fé bon, nana la plaz, tousa, nana ti bato dan la mèr. Zot, solman, i fo konèt nazé, parske si le bato la pran le fon, la osi i pran le fon ansanm. Alor, zot va pas in zourné san fason. Vi koné, ma di aou in afèr, Charlestine, i fé osi bien la kuizine k'èl la fé son bann zanfan la. Moin, mi di aou. Alor, nou va rod in kari kamaron, nou va rod dé troi dan kanal Gran Boi, i doi avoir in pé laba. É in pé, dé troi, in kari zangi, in salad palmis. Ah, zistoman, mi koné ousa nana sak lé bèl. Ma mèt dé troi dan in papié, ou va mèt dan la mal loto, ou aport Sin-Dni, laba lé rar sa. Solman dan shomin, atansion, gard foré. É konmsa, nou la fé ankor pizon. Dan la kour, nana an pagay. Nou la fé frit sosis. In bon roti kok sapon, kosa ou di de sa ? É nou la fé griy dé troi filé koshon pandan ke nou la boir lapéritif. Pou le boison la, kas pa ou la tèt, nana tout sak i vé. Dopi le shanpagn ziska la mandoz, marmay, pa bezoin ou la pèr, va boir Coca-Cola, madam va boir limonad oubien lanizèt. Hein ? Ou lé dakor pou dimansh proshin ? Ben, ça, je ne dis pas non. Vous êtes tellement sympathique que je vous ferai cet honneur. Ah, la ou i fé plézir amoin, la, mésyé le kontrolèr. Ou lé parèy lot kontrolèr, i vien tanzantan oir amoin, la. Tou lé dimansh, i vien dézéné avèk son famiy. C'est entendu. Alors donc, à dimanche prochain. Bien entendu, mésyé le kontrolèr. Bon, alors, vous allez me remettre tout ce que vous m'avez promis, le graton, le bâtard, Ah oui, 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 ah, les andouilles. Marmay fini dépoz dan la mal loto laba. Pa bezoin la fé. Ah, bon, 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 c'est entendu. Alors, au revoir, cher ami. Allez, au revoir, monsieur. Mé, eskiz amoin, pardon, siouplé. Ou lé kontrolèr de kosa, ou, hein ? Eh bien, je suis contrôleur de l'INSEE. Hein ? L'INSEE. Ben, je contrôle combien de commerçants il y a, leur expansion, et tout ça. Le chiffre d'affaires, tout ça, là, là. Le chiffre d'affaires et tout. Seulement, je vais vous dire entre nous que c'est tout à fait confidentiel. Je ne dis rien aux contributions ni à la sécurité sociale. Alors donc, à dimanche prochain, comme c'est entendu. Ben, entendu, monsieur, entendu. Zot la antandi ? Konfidansièl. Alor, li di pa rien, ni la kès, ni le kontribision. É tout sak moin la doné la, sé pou rien ditou, alor. Hein ? Ou va di amoin sa, la, koman mi sa débrouyé, sé Charlestine ki sa fé amoin la guèr. Dimansh proshin, nana ankor in gro dépans pou fé. Ah, moin la trouvé kosa ma di aèl. Ma di aèl, se mésyé-la, sé in dézièm kontrolèr de linpo. É si li la trouv in dé ladan, la domann azot kosa la fé la. Pa bezoin zot i di moin la, mas mantèr, hein. Mi trap azot la, zot va konprann amoin. Ah, sa mi sava. Mais moi, je suis aujourd'hui un vieil homme, on peut le dire. Je suis né en 1929, ce n'est pas d'hier. Et j'ai commencé mes études à l'école Saint-Michel en 1935. Et je suis venu au théâtre justement par le biais de l'école Saint-Michel. À cette école-là, il y avait une salle de spectacle avec des gradins, je me souviens très bien, et il y avait à l'époque un frère qui avait la passion du théâtre, du dessin aussi, feu frère Didier, que beaucoup de Réunionnais connaissent, qui a laissé pas mal d'œuvres de gravures et de pièces de théâtre aussi, et des chansonnettes, car frère Didier était également poète. Donc il m'a initié et nous avons fait pas mal de pièces. Dans l'une, je jouais le rôle de Lolo. Cette pièce s'appelait La Maison hantée. Et ce petit nom de Lolo que j'ai conservé après, plus tard, quand j'ai été animateur à RFO, à FR3 d'abord, et RFO ensuite. Et c'est le surnom qui m'est resté. C'est mon nom de scène, autrement dit. On peut aujourd'hui regretter amèrement que tous les enregistrements qui ont été faits à FR3 n'aient pas été conservés. Il est évident que quand j'ai posé la question à des amis techniciens, ils ont dit que ces enregistrements de l'époque ont été faits sur de grosses galettes. Et puis par la suite, la technique d'enregistrement ayant changé à RFO, ces galettes-là ayant été faites d'ailleurs par des personnes que le folklore, forcément, n'intéressait pas beaucoup, ou ne disait pas beaucoup, de ce fait, les galettes n'ont pas été conservées, ils ont été jetées, et c'est dommage, il aurait fallu retranscrire les enregistrements selon les techniques actuelles, ce qui n'a pas été fait. Aujourd'hui, il y a pas mal de gens qui me posent la question de savoir est-ce qu'on n'a pas des archives de tout ce que vous avez fait, tous les enregistrements, les pièces, les sketchs, les Monsieur Paul et Lolo et tout ça. Eh ben, je réponds par la négative, puisque ça n'existe pas, ça n'existe plus. Et c'est fort dommage.